Unompempe webhola lombhoxo wesifazane uSiyanda Pikoli unekusasa eliqhakazile. UPikoli nowake wadlalela iEastern province, ungomunye wabadlali asebathatha umhlalaphansi nasebeyingxenye yethimba lonompempe likazwelonke. Kulelithimba khona nalowo owayedlala ophikweni eqenjini leStormers neWestern province uEgon seconds. Liqaqambile ikamva likaSiyanda Pikoli. Akakagqibi neminyaka emithathu engusompempe, kodwa sele ezenzele igama. Kunyaka ophelileyo uvotelwe njengosompempe ka-2019 kwa-Eastern province. Into endenze ndiye kudlala ndiye nda-enjoy uba ngurefri kakhulu kunokudlala, and ndibonile ba ii-opportunities zininzi apha kwi-refereeing kunakusekudlaleni. Uyasebenza nakwimidlalo ye-Eastern Cape Super 14 edlalwa ngamaqela aphambili eborder ne-Eastern province. Uye wabizwa wa-invitwa yiSARU for i-testing na for ubhala i-exams and so forth. Wapasa ke intokazi kakuhle ngoku ndithetha nawe ngoku ukwi-women's national panel, which is ke loo nto imbeka ke ngoku kwizinga elokuthi unakho urefra any provincial game. She's fit, she adheres to the fitness standards, she understands the game, and she's got very good anticipation on the rugby field itself. She's got a presence, and I foresee that she will in future referee male games. Ebeyinxalenye yosompempe apha besenkampini kazwelonke eKapa kutshanje. Ngokwezimvo zabantu kule minyaka izayo uya kuba ekwinqanaba elingentla. Thabo Daniels, kwindaba ze SABC eThornhill eMpuma Koloni.